Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Уява юрӑ ӑстин тӑван тӑрӑхӗнче Красноармейски районӗнче чаплӑн паллӑ турӗҫ. Унта тӑванӗсем, юлташӗсем, вӗренекенӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Филипп Лукин 1913 ҫулхи июнь уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Ҫавал ҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки Чатукассинче музейре ӗҫлекенсем чылай каласа пама пултараҫҫӗ. Кунта унӑн тӑван тавралӑхӗпе, ачалӑхӗпе, ҫамрӑклӑхӗпе, музыка ӗҫӗсемпе, кулленхи пурнӑҫӗпе паллашма пулать. Эпир сирӗнпеле Филипп Лукинӑн ӗҫ вырӑнӗнче. Ҫакӑнта вӑл хӑйӗн музыка произведенийӗсене ҫырнӑ. Арҫын ача музыкӑна юратнине, ӑна туйнине чиркӳ шкулӗн вӗрентекенӗ асӑрханӑ. Ӑна вӑл чи малтанах хора юрлама илнӗ. Каярахпа музыка техникумне кайма сӗннӗ. Вӗрентекен сӑмахне итлесе шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Филипп Лукин музыкӑпа театр техникумне вӗренме каять. Ӑна ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускав консерваторийӗнче пӗлӳ илет. 14 ҫул Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Унтан Чӑваш патшалӑх филармонийӗн илемлӗх ертӳҫипе директорӗнче вӑй хурать. Асатте юрри. Асатте юрри Тӑванӗсем вара Филипп Лукина хастар ӗҫчен е музыкҫӑ пек мар, чунлӑ та ҫын нушине ӑнланма пӗлекен пек асра тытаҫҫӗ. 1940-мӗш ҫулта Филипп Лукинӑн аппӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрсен унӑн пилӗк ачишӗн вӑл тӗрев пулса тӑнӑ. Халь те довольный, что вӑл пулӑшнипе пӗр вӗренсе пысӑк пӗлӳсем илнӗ. Пысӑк пӗлӳсем илнӗ. Эп ӑна чун-чӗререн тав тӑватӑп пире ҫакӑн пек ӳстернӗшӗн, юратнӑшӑн, камӗлле ҫыраҫҫӗ, ҫуратнӑшӑн, юратнӑшӑн тӑвах анне тенӗ пек эп тӑвах кукка теп. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пире вӑл пӗрре те пӑрахман. Филипп Лукин хӑйӗн пӗрремӗш кӗввине 18 ҫулта музыка техникумӗнче вӗреннӗ чухне хайланӑ. Тепӗр 11 ҫултан Ҫемен Элкерпе ҫамрӑксен юррине ҫырсан вара композитор ячӗ халӑхра сарӑлнӑ. Пӗтӗмпе вӑл 800 музыка хайлавӗ ҫырнӑ. Вӗсен шутӗнче Уҫланкӑри палан, Хӑмла пахчи, Чечекленет ҫӗршывӑм, Юрататӑп ҫӗршывӑм сана. Ун юррисем паян та янӑраҫҫӗ. Ун ҫуралнине 100 ҫул паллӑ тӑватпӑр. Ҫав юрӑсем халӑхра пирӗн профессиллӗ коллективсем пурте ун юррисене юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутлап вӑл питӗ талантлӑ композитор пулнӑ тесе. Вӑл талантлӑ дирижер пулнӑ. Тата ҫак музыка ӗҫне вӑл ертсе пынӑ ӗнтӗ. 50 ҫул хушши 20-мӗш ӗмӗрте. Филипп Миронович чӑваш музыкинче мӗн пулса иртнӗ, ҫавӑншӑн веҫех яваплӑ ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Трак тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Фаина Васнар юрӑҫ Филипп Лукинӑн вӗренекенӗ пулнӑшӑн савӑнать. Ун патӗнче вӑл икӗ ҫул пӗлӳ илнӗ. Пирӗнтен вӗренекенсенчен вӑл ыйтнӑ, лайӑх вӗренме ӗнтӗ, тирпейлӗ пулма ыйтнӑ. Ҫавӑнпа та эп хама телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен Филипп Миронович Лукин вӗрентӗвӗ ман ман ӑс-тӑна та кӗрсе юлнӑ. Уявра тӗрлӗ районтан килнӗ пултарулӑх коллективӗсем Филипп Лукинӑн юррисене шӑрантарчӗҫ, унӑн кӗввисемпе ташларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.